وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار، العزيز الغفار، المكور الليل على النهار. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار المتبعين سنته إلى يوم المحشر. فقد قال الله تعالى في آية الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد قال الله تعالى في آية الكريم وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berbahagia ini kembali kita bersama-sama berkumpul di majelis ilmu. Kita bersama-sama tadi membaca Dalailul Khairat, salawat kepada Rasulullah. Kita berkumpul di majelis ilmu, dikatakan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من حضر مجلسا من العلم فقد حضر روضة من رياض الجنة." Kata Rasulullah mengatakan dalam hadis beliau, ujar Nabi, barang siapa yang duduk di majelis ilmu, maka sungguh ia telah duduk di satu kebun daripada kebun surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan majelis kita pada siang hari ini adalah tempat suatu kebun dari kebun surganya Allah, sehingga kita bersama-sama dipenuhi, diliputi dengan rahmat Allah, dihujani dengan rahmat Allah, dan mudah-mudahan segala hajat kita juga dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وبه وبكم في الدارين. آمين. Kembali pada hari ini halaman 271, yaitu pada sebelah kiri ada yang hitam, itu tulisannya keempat. Nah, ada baris keempat. Nah, tulisannya adalah keempat ialah faraj ataupun kemaluan bagi laki-laki ataupun perempuan. Dan jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita, nah, ada laki-laki, ada perempuan. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Jadi gunanya untuk saling mengenal. Tulisannya adalah segala yang dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentunya padanya dengan hikmah, nikmat, dan manfaat. Termasuk di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan faraj bagi manusia yang wajib disyukuri dan kita pelihara. Jadi kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita patut syukuri pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara hikmah yang terbesar adalah untuk menghasilkan anak ataupun keturunan. Dan jadi itu menghasilkan anak ataupun keturunan. Makanya dalam kitab lain, Bu ai, dalam kitab apa itu? Dalam kitab Fawaidul Mukhtarat, nah, itu karangan Habib Zain bin Smith. Jadi ujar Ali, ini bukan perkataan Rasulullah, tapi Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ujar Ali, ينبغي الإسراع في أربعة أشياء. Kita itu patut bersegera-segera pada empat macam. Dan jadi, apa jar kita nih? Kada papa tapadesak empat macam nih. Selain daripada empat macam nih, kita santai aja pukulannya. Nah, tapi ada empat macam nang disuruh besegera-segera manggawinya. Minha, di antaranya, wal banatu idza jaa khatibuha jawwizha, ujar Ali karamallahu wajhah. Di antaranya nang disuruh becapat itu, apabila ada beisi anak bibini, ha, beisi anak bibini piannya lah. Nah, ada beisi anak bibini, lalu datang khatibuha, urang nang badatang. Ya kalo? Nah, ada nang badatang. Nah, tapi dalam ulama itu kan mengatakan nang badatang itu, coba takuni urang-urang nang dahulu lih. Mun wayah ini ditakuni, napa jar gawian? Anu kah jar, batu bara kah jar? Pegawai kah jar? Apa jar gawian? Han, mun urang dahulu lah, batakun sabuting haja bisa haja mambasuh siku. Ya lah. Ih, urangnya ni jaka bisa haja mambasuh siku. Artinya sembahyangnya bagus artinya kaitu. Itu urang dahulu. Mun wayah ini kadada lagi takunan basuh siku. Kawa 50 juta, 100 juta, ya lah nih. Talalu larang, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, paling baik, nah, urang nang kawin itu jangan talalu larang. Bujur ya. Kada gin talalu larang ya kalo, sedangnya haja ya kalo. Nah, apabila ada datang orang yang badatang tadi, ujar Rasulullah, ujar Ali itu, jawwizha, maka dikawinakan haja. Nah, jadi jangan balalambat pian mangawinakan anak bibini tuh. Mun ada nang handak badatang, mun inya kada katuju, kada jangan dikawinakan. Nah, kada mau kada kahandaknya, bacari saurang inya. Nah, gitu sudah. Cari saurang. Kalau zaman Umar bin Khattab itu manawarakan. Nah, Umar tuh wani nawarakan anak. Wahini nih purun nih nawarakan anak nih. Sama kisah Khadijah ya kalo. Khadijah itu kaya itu jua, batawar lawan Rasulullah. Nah, ada mengutus seorang perempuan yang datang, ujar nang mangirim tadi batakun lawan Rasulullah, "Apa nang maulah ikam, wahai Muhammad, kada handak kawin?" Dijawab oleh Rasulullah, "Aku kada memiliki apa-apa." Nah, kada baduit jar Nabi Muhammad ni, kada baduit jar Rasulullah. Jadi ujar nang utusan tadi, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang sugih, yang kaya raya, menghendaki diri sampian?" Dijawab dalam manakib tu, "Siapa dirinya itu, jar, wahai Rasulullah?" "Ialah perempuan itu bernama Siti Khadijah." Luar biasa. Mudah-mudahan kita ni kawa nang kaya Siti Khadijah. Karena Siti Khadijah tu, buai, banyak beisi duit, tapi seluruh harta Khadijah tu diberiakan lawan Rasulullah. Han, jadi bini ni memberiakan duit lawan laki. Han, mun saurang lagi laki beri duit lawan bini. Han, ini bini memberi duit lawan laki. Sampai-sampai Khadijah tu baucap, han, istri Rasulullah tu baucap, "Jikalau kawa, wahai Rasulullah ai, seluruh hartaku dan seluruh duitku dan seluruh pakaianku, bahkan," ujar Khadijah ni, "andai kata ni tulang dagingku ni kawa dijual sampai jar kita untuk memperjuangkan agama Allah." Nah, luar biasa Khadijah ni. "Tatap," ujar Khadijah, "kujual demi memperjuangkan agamanya Allah, memperjuangkan agama yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Makanya Nabi tu cinta banar pian lawan Khadijah tu. Dan mudahan ni kita jua beisi nang laki nang sayangnya jua lawan bini ni, ya kalo nih. Ha, ya kalo. Sampai-sampai Rasulullah tu memuji dalam manakib tu, ya kalo. Apa ujar Nabi? "Sesungguhnya aku mencintainya." Yalah. "Aku pun cinta orang yang mencintainya. Han, jadi Nabi itu cinta lawan Khadijah. Saking cintanya lawan Khadijah, urang nang cinta lawan Khadijah pun dicintai oleh Rasulullah. Luar biasa. Jadi menghasilkan keturunan. Yang mana ini adalah merupakan nikmat akhirat yang kekal. Sabda Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi apa? "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin. Sadaqatin jariyatin, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lah." Nah, ini ujar Rasulullah. Artinya, apabila mati anak Adam, berarti manusia lah. Nah, maksudnya itu. Kita ni anak Adam barataan. Barataan dari Adam. Bahkan Siti Hawa pun tercipta dari tulang rusuk Nabi Adam. Jadi kita ni Adam barataan. Ada nang bangaran lakinya Adam lah. Jadi, nah, dari Adam. Apabila mati anak Adam, niscaya terputuslah olehnya amal-amalnya, kecuali tiga macam. Yang pertama adalah sadaqatin jariyah, sadaqah yang mengalir, atau di situ sadaqah yang tetap berjalan manfaatnya. Nah, jadi sadaqahnya tetap berjalan manfaatnya, seperti wakaf dan lain-lainnya. Nah, jadi kita ni memberi-beri sesuatu, memberi ke majelis taklim, memberi ke langgar, memberi ke masjid yang ada manfaatnya, itu akan mengalir pahalanya gasan kita nang memberikan tadi. Yang kedua, ilmu yang diambil manfaat dengannya oleh dirinya atau oleh orang lain. Nah, jadi kita ni ilmu nang diambil manfaat dari diri kita. Sepaling kurang kita nih, nah, mengajarkan Quran. Paling kurang ya kalau mana bisa mengajarkan Quran. Yang ketiga adalah anak yang soleh yang mendoakan kepada apa, kepada kedua orang tuanya. Dan mudah-mudahan nah, kita beisi anak nang soleh, nang selalu mendoakan kepada kedua orang tuanya. Makanya lah doa anak nang soleh, termasuk dalam hadis lain itu mengatakan anak nang solehah jua. Nah, jadi kada anak lalaki haja, bisa jua anak bibini, tapi nang solehah yang mendoakan kepada kedua orang tuanya. Jadi kaya apa haja caranya sekira anak tu mendoakan lawan kedua orang tuanya? Lalu dididik pian, disakulahakan, dipadahakan, ikam tuh ai kaina bila aku kadada. Nah, jadi didoakan kepada kedua orang tuanya. Pina panat nah. Di pinggang pina sakit ya. Ulun pina tuha pina sakit di pinggang. Nah, beberapa hari ini pina sakit pinggang. Kaya apa tuh li urang nang baangkat banih tu nih, baangkat paya tu ya Allah. Jadi batalimbah nang sadikit. Nah, tanyaman sadikit. Nah, jadi anak nang saleh tadi nang selalu mendoakan kepada kedua orang tuanya. Telah berkata Habib, nah, dalam kitab lain lah, Habib Abu Bakar Al-Ildarus. Jadi kalau kita lawan anak itu, jar beliau, kana salafu yaqra'una ala ru'usil auladi sigar. Bila kita ni manjapai kakanak, nah, itu kakanak lah. Nah, kakanak ni lalaki kah, bibini kah, barang ai. Nah, anak cucu saurang kah, anak saurang kah, atau anak orang lain kah, kerabat keluarga. Nah, bila kita itu maangkat kakanak itu, yuqra'una ala ru'usihim, dijapai di bumbunannya, ya lah, Itu lo kali. Jangan diingui wara. Iih. Nah, jadi kakanak tu bagus pian dibacai, dibacaakan nih, ditiupakan di bumbunannya tu apa? Suratul Qadar, yaitu surah Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Jadi kita tu manjapai kakanak tu jangan manjapai wara. Nah, jangan lah. Nah, urang nang ini napa rajin rahatan marhaba rajin nih. Oh, bila handak nang limut kah? Kakanak pina limut kapalanya ya kalo. Iih. Mun ulun kada purun lagi maanu kakanak di bumbunan tu. Loko nang anunya marap dingin inya ya kalo. Iih, pusut pian di kapala kakanak tuh. Bacaakan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hapal ya lo pian nih? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wah, yang liur nyambur yang mana nih? Nah, itu pian bacaan nang mamusuti nang anu nih, nang kapala kakanak tuh. Napa jar kukurumut dibaca jar, kada tahu aku jar, itu tuh dibaca urang. Loko tuan guru jar nang musut. Anu jar guru jar, payakan pang jar kapala anakku nih jar. Ngintu am nang urang baca. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Nah, dibaca. Jangan musut wara lah, han. Dibacaakan inya. Han, apalagi cucu saurang ya kalo. Nah, musuti bacaakan inna anzalnahu fi lailatul qadr sampai habis. Jadi kalabihannya itu apa ujar Habib Abu Bakar Al-Aidarus? Kelebihan bumbunan kakanak. Nah, tahu di bumbunan, di pusaran ya kalo leh. Nah, kan makanya jua urang bila bapusaran dua, bagus bagaduh kambing. Kan berapa pusaran di kapala? Tiga lah. Oh, bagus lagi. Urang soal tiga pusaran di kapala. Ini lah tiga tuh kita hadangan. Nah, ya Allah. Nah, dibacaakan di bumbunan. Karena yang kita kakanak itu, pian, ketika sering kita bacaakan surah Al-Qadar di bumbunannya. Nah, tapi maksudnya ru'usihim tu kapala pang. Tapi lebih tepatnya kapala itu pas di bumbunannya, pian nahar di bumbunannya. Jangan terlalu gancang lah. Terlalu gancang, loko balibak bumbunan kakanak ya kalo. Nah, siapa aja micik pulang. Sakit perut pulang kakanak tadi. Nah, kelebihannya pian buai. Anak kah, cucu kah, nang masih halus. Nah, ini kada berlaku gasan urang tuha lah. Mun tuha pian picik di bumbunan bacaakan inna anzalna. Kada mau lagi, ini kakanak pian. Ih, wah, nah matis jalan kakawanan. Oh, gantian jar. Nah, itu dalam kitab itu ma lam yablug, selama kakanak tu belum balik pian. Nah, jadi mun belum balik masih sambat urang kakanak. Nah, iya. Kakanakan mun kaya pian ni kakanakan jua. Kakanakan bahari. Ya Allah, ya Allah. Nah. Iya. Jadi kalabihannya apa, Bu, kita membacakan inna anzalna itu nah di bumbunan kakanak itu. Kakanak itu pian dalam kitab itu mengatakan la yazni fi umrihi abada pian. Kakanak tu yakin pian berkat inna anzalna tu inya saumur hidup kada harapan manggawi nang ngarannya bapacaran. Nah, tuh pian. Kada pian handak bapacaran kadanya. Munnya handak-handak tu kawininya ada. Nah, kan awalnya urang bazina tu kan pacaran lo. Nah, pacarannya kada handaknya. Bila inya anunya, kawinnya. Lam yazni fi umrihi abada. Kadada kainginannya tuh tergelitik dalam hati tuh handak manggawi napa perbuatan zina. Karena perbuatan zina tuh asalnya bapacaran, talipunan, ya lah. Nah, itu tuh awalnya tuh nih tuh. Nah, katuhukannya tagawi sesuatu nang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han, pusuti ha pian, ya Allah. Nah, tapi itu kakanak pian, kakanak. Tasarah aja pian. Nah, napa saja pian baca. Nah, membaca surah Al-Qadar. Tapi paling bagus itu dibacakan ketika imbah memberi ngaran lawan kakanak tadi. Nah, imbah batasmiyah pian. Pada manjapai kabungulan. Iih, handak nang anunya kah, handak paniniannya kah, handak nang mano, pada manjapai, bacaakan surah Al-Qadar. Insya Allah pian, cucu pian tuh, han, tidak akan manggawi nang bapacaran kaya di itu. Ada jua ulama yang mengatakan bukan hanya membaca di bumbunan kakanak. Ada juga sebagian ulama itu yaqra'una surata Alam Nashrah fi sudurihim, pian. Kan jadi manjapai mandoakan kakanak tu dua macam tempatnya. Bisa di bumbunan kakanak, bisa di dadanya. Selain dua tu kadada pang. Japai di batis ja kada. Ngalih. Kan jadi kita tuh, ha, membacaakan kakanak tuh yang pertama di bumbunan, yang kedua fi sudurihim, di dadanya, di pusat dadanya. Jadi kalau kita manjapai di kapala, bacaannya alam, anu tadi, napa? Inna anzalna. Bila kita taburungan tajapai di dadanya, maka bacaannya adalah alam nasyrah laka sadrak. Nah, itu. Kada sawat manjapai kapala, aku japai dadanya aja barang jar. Pada manjapai barataan ka kapala, aku ja dadanya barang. Nah, jadi di dadanya bisa jua dibacakan alam nasyrah. Napa kalabihannya pian? Urang nang bacakan alam nasyrah ni nah, di dada kakanak tuh. Yanalul fusatu min barakati dzalika, pian. Kakanak tuh bapandir pian lancar. Ada lo kalo kakanak ni nang lambat bapandir, au, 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 jar. Ada lo kalo? Nah, pian tuh. Nah, nang pina aga pian. Kakanak tuh kan, pusuti pian di dada tadi. Bacakan alam nasyrah laka sadrak. Apa sambungannya? Alam nasyrah laka sadrak, wa wada'na anka wizrak, alladzi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dzikrak, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab, wa ila rabbika farghab. Yanalul fusahah jar kakanak tuh. Lakas bapandir pian. Nah, lantih kakanak tuh. Jangan jua talalu lantih lih. Artinya kaya urang jua. Umur kakanak tuh kaya urang. Balum ja kawa pandir han. Cuba pang pian pusuti pang dadanya. Bacaakan alam nasyrah. Napa? Tabuka ja dada kakanak tuh. Napa? Alam nasyrah laka sadrak. Ha, jar dalam Al-Quran tuh. Tabuka dadanya. Oh, lalu inya nih mau tabuka handak bapandir pian. Itu apa? Ha. Umur 3 tahun. Nah, tasarah haja pian, han, mun buku ai, sadang haja. Han, jadi lo ai, kakanak ni ada biasanya boleh, han, tadudi bapandir pada urang. Han, bacaakan pian, cubakan alam nasyrah. Siapa itu memberikan amalan tuh? Habib Abu Bakar Al-Aidarus, kata beliau. Han, amalakan pian. Han. Insya Allah pian dengan berkat Al-Quran, ya kalo. Napa jar Al-Quran? Wa nunazzilu minal Quran ma huwa syifaun wa rahmatun. Dalam Al-Quran tu, jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengandung syifa, pian. Penyembuh, wa rahmah, dan penuh dengan kasih sayang. Jadi kada usah kan dibawa ka dukun, ya kalo. Dah lomba ka dukun nih, ha. Iya. Pusuti saurang. Ya kan. Bila berhasil jadi tukang tatamba ini. Bila berhasil pian payu batatamba, ya kalo lih. Subuh ada nang datang minta banyu jadi kalo lih. Iya, minta banyu aja. Banyu nang mana jar, ya kalo lih. Nah, banyak nang ngarannya banyu tadi. Kan jadi